Dicen que en la vida conocerás el amor de muchas formas. El amor de pareja, de familia o el de una mascota. Lo que nunca te dicen es que cuando amas a una mascota, tu vida cambia por completo. Y no sé cuántas vidas me faltan, pero en cada una de ellas espero encontrarme contigo.